Qhov no yog dab tsi? Yog qhov cub na. Qhov no yog dab tsi? ປີນິວັດ. Kuv los qhia nej ua ປີນິວັດ na. Vim rau qhov tias nws chính thức muab pauv tau nyiaj coj los siv thiab yoom lawm na. Yog qhov tau ntau thiab tau tsawg ces kuv tsis hais txog tab. Tej no yog tej uas pub dawb miễn phí tab sis yus yuav tsum mus ua thiab thiaj tau. Ces vim yog miễn phí thiab twb tau noj no ces thiaj li qhia kom sawv daws ua thiab sawv daws tau noj thiab na yom. Ces kuv qhia zuj zus ib qeb hauv paus zuj zus, tej thaum yuav muab tsia ua ob peb zaj video thiaj li tag. Ua ib qeb qeb zuj zus kom peb thiaj li caum tau thiab ua tau na. Hais txog ua ib lub tài khoản ປີນິວັດ no mas qhov thib ib mas no mas nej yuav tsum npaj kom muaj ib lub số điện thoại na, no kuv piv txwv xwb nws tsis yog na, tab kuv piv txwv. Nej yuav tsum npaj kom muaj ib lub số điện thoại, qhov no qhov thib ib. Qhov thib ob tuaj nej yuav tsum npaj kom muaj ib lub Gmail. Kuv piv txwv li lub no, hmoob1@gmail.com no. Nws lub mật khẩu no ces piv txwv li no, 910JQ+8 no piv txwv xwb. Nej ua kuj muab no los ua qauv xwb, ho tiag tiag nej tsis yog ua no na yom, nej ua txawv tab sis nej de ý no, tus J no loj os, tus Q no me lawm na. Nej de ý meej meej cov no thiab. Luag tias tạo mật khẩu mạnh no mas yog li cas, yog no na, muaj số thiab muaj chữ, tej tus chữ loj tej tus chữ me, thiab muaj tej tus số ký tự no, ib yam li tus no yog dấu cộng na. Nej nyiam ua dab tsi los tau, ua đô la los tau, ua tej tus dấu bằng los tau, tej tus dab tsi tau na, nyob ntawm yus nyiam xwb na. Ces nej tạo ib lub mật khẩu ces nej saib no ua piv txwv, lub mật khẩu Gmail no na, 910JQ+8 na. Nej saib qhov no kom ua piv txwv rau nej kom nej paub ua mật khẩu na. Nej có thể ua ntau dua no twb tau. Saib tsawg tus, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, no xya tus yom. Nej có thể ua rau mus txog yim tus no na, ces nej txeeb ua seb nej nyiam tus twg na. Qhov thib ob no ces yog, qhov thib peb no na yom, yog ua mật khẩu, mật khẩu rau lub tài khoản Pi na. Ho qhov mật khẩu no no mas yog mật khẩu rau lub email no xwb, lub Gmail no xwb. Mật khẩu rau lub app Pi khai thác ntawd na. Cov no cov nej npaj cia zoo zoo tso mas nej mam mus tạo tài khoản Pi na. Nej txeeb tạo ib lub mật khẩu li no. Kuv muab piv txwv xwb, APFMNK7# no na. Ces nej saib no ua piv txwv xwb, nej txhob ua li no, txawm nej ua li no los yeej tau tab. Yog nej ua no ces nws bị lộ lawm os. Vim rau qhov kuv twb ua ne, ces nej ua raws li no xwb ces nws bị lộ lawm. Ces nej để ý cov no, kể cả thaum nej liu mật khẩu no los nej yuav tsum liu kom meej meej pem na, txhob lam tau lam sau. A, P, tus P no me lawm os, nej saib zoo qhov no nej nkag siab na. Mas nej ua txawv tsis yog li no tab sis nej để ý nej sau li cas mas nej tạo mật khẩu li cas sau li cas nej tsum nco ntsoov liu thiab sau kom meej meej pem ne. A loj, P me, F loj, M loj, N loj, C loj na, 7# na. Cov no ces nws ua tsis tau loj tau me na yom. Ua tau thiab tab sis mas giữ nguyên no los tau. Cov no nej nyiam tus twg me tus twg loj los nej ua nyob ntawm nej na, no kuv tsuas muab piv txwv xwb os. Ces nej tạo kom muaj ib lub mật khẩu no sau cia rau hauv ntawv, sau cia rau hauv ntawv os. Qhov thib plaub yog lub mã giới thiệu, qhov no tseem ceeb tim thiab. Vim li cas kuv hais tias tseem ceeb mã giới thiệu? Yog nej tsis yuav mã giới thiệu los yeej tau na, tsis ua cas, yeej los tau tab sis mas nws tsis tau 1 Pi thaum chiv thawj na, mas nej mam mus khawb zuj zus twg con số không trở đi xwb. Ho yog nej nhập ib lub mã giới thiệu lawm lauj no ces nej tau 1 lub Pi thaum đầu tiên luôn na. Ces tom qab no nej ua KYC no ces lawv yuav tswj nej 1 Pi mus ua KYC os, mus ua ib yam li sinh trắc học na. Ces yog nej nhập mã giới thiệu no ces nej twb tau lub Pi ntawm lub mã giới thiệu ntawd coj los ua cai xe thiab os. Yog tsis li ne ces nej tsis yuav mã giới thiệu no ces nej khawb tau zuj zus con số không trở đi no ces tom qab nej poob ib lub pi los mus ua cai xe no ces qhov ntawd kuj poob yus nyiaj thiab na yom, ib yam li lub nyiaj pi no na yom. Ces zoo tshaj no ces nej nyiag ib lub mã giới thiệu. No yog kuv lub na, A2C no, lub A no loj na, ha, C no me os, lub A no loj na. Thiab yog tias nej nyiag kuv lub mã giới thiệu na yom, lossis nej twg lub xij peem nyob ntawm nej nyiam tus neeg xwb, ces tus neeg uas muab lub mã giới thiệu lossis nej nyiag tus ntawd lub mã giới thiệu mas ntawm luag kuv tsis paub tab sis kuv tus kheej mas kuv txaus siab na, kuv txaus siab đồng hành nrog nej, qhia nej thiab pab nej na ua thaum pib mus rau thaum xaus kom nej lub tài khoản pi ntawd thành công na, thành công tau noj kiag na. Ces kuv sẵn sàng thiab txaus siab li ntawd na. Yog nej tsis nyiag mã giới thiệu no ces hais txog qhov khai thác no ces nej tsis tau cộng phần trăm tốc độ thiab na. Yog nej nyiag mã giới thiệu no ces nej tseem tau cộng phần trăm tốc độ 25% thiab lossis 35% ntawd kuv tsis nco zoo lawm tab ib yam li yus tseem tau ib pi thiab yus qhov uas tốc độ khai thác cov lej dhia ntawd nws tseem dhia ceev dua thiab na, ces nws tau sai dua thiab na. Ua li ntawd ces qhov tseem ceeb mas yog qhov no na, ces kuv yuav coj peb ua zuj zus. Qhov no mas yog qhov uas sawv daws tsis tshua txawj ua thiab tsis tshua paub thiab na. Hais txog lub Gmail no ces tej txhia txawj ua tab tej txhia tsis txawj ua yog. Ces kuv yuav mus qhia peb ua zuj zus hauv paus tuaj no mas yog qhov thib ib mas yog tạo kiag lub tài khoản Gmail no. Qhia nej tạo lub tài khoản Gmail no. Ho lub mật khẩu no ces kuv twb qhia no ces nej ua nej na, nej ua nej os. Nej nyiam ua li cas ua xij peem tab nco ntsoov tias yuav tsum muaj tej tus loj tej tus me thiab no mas thiaj khuem os, thiaj muaj zog no na yog ib yam li luag thiaj nyiag tsis tau yus tej yam twg na. Ces lub mật khẩu txhob pub luag paub li os, yus paub xwb thiab yus liu zoo zoo rau hauv tej ntawv xwb na. Txhob liu rau hauv tej ntawv me me, yuav tsum liu rau hauv ib daim xus loj loj uas nyob hauv plawv kiag os. Nco ntsoov yuav tsum ua li ntawd xwb vim rau qhov yog ib qho kinh nghiệm yav tag los lawm txhua leej txhua tus lawm, liu rau cov ntawv me mas yeej tsis nyob ib zaug li, ntev mus ces yuav poob thiab yuav muab hlawv lossis li cas li xwb. Mas pab buag yuav tsum liu rau hauv ib daim xus loj hauv plawv na, nco ntsoov li ntawd. Tej yam twg no liu mas yuav tsum liu rau hauv ntawv loj hauv plawv os. Ces kuv coj peb mus tạo lub tài khoản Gmail na, lub no yog peb tạo ib lub tshiab kom nej haj li nco lub mật khẩu Gmail no thiab na. Vim rau qhov ib txhia mas nej twb tsis txawj tạo Gmail no ces nej yuav xov tooj los no ces nej siv luag lub xwb os. Lossis thậm chí nej tạo ib lub nej siv tab sis nej tsuas tau lub npe ntawm lub tài khoản Gmail xwb, lub mật khẩu kiag no ces nej twb ua poob thiab nej twb tsis paub tias ua li cas li thiab na. Ces kuv coj peb mus qhia ua txog lub Gmail no tag no ces kuv mam li coj peb los mus tạo ib lub tài khoản Pi Network na, ces zuj zus thaum pib mus rau thaum xaus uas tau khai thác lossis khawb kiag lossis đào kiag ntawd mas tseem tshuav ntau yam mus tom ntej tab maj mam na, maj mam pib zuj zus mus. Tạo ib lub tài khoản Gmail mas nej mus yos lub Gmail na, yos lub no na, yos lub no, yog nej lub maiv tsis tau muaj no ces nej mus tom CH Play lossis App Store tải los na, tải lub no los tso, tải los nej mus rau hauv. Thaum nej mus rau hauv ces nej mus rau saum peb kab na, peb vạch no na, tib teg rau, ces nej mus rau, nej swb mus rau nram no, nej mus rau qhov tias cài đặt no na, qhov no. Nej tib teg rau, ces nej swb mus rau puag nram kawg na, ces nej mus rau qhov tias thêm tài khoản no na. Thaum tawm li no tuaj ces nej mus rau qhov Google no na, Google no na, tib teg rau. Thaum nej tib teg rau ces nws yuav tawm li no tuaj, ces nej để ý qhov no na, yog qhov tias tạo tài khoản no na, tib teg rau. Nej ua rau qhov tias dành cho cá nhân tôi no na, kab saum toj no, tib teg rau. Thaum no ces nej ua nej lub xeem no ho nej lub npe no na, kuv piv txwv yom, no rau saud, saud rau no los tau ua si. Tau ces peb ntaus tiếp theo na, ngày tháng 3, nej ngày tháng năm sinh li cas ces nej ua li ntawd na. Giới tính, yog giới tính no ces yog txiv neej ces ua txiv neej, poj niam yuav poj niam na. Nej yog txiv neej nej xaiv ua qhov tias txiv neej, nej yog poj niam nej xaiv qhov tias poj niam na, nam nữ na. Thaum nej ua tag no ces nej tiếp theo no na. Thaum li no lawm no ces saib nej puas nyiam ob lub saum no na. Yog nej nyiam no ces nej tib teg rau xwb, nej tib teg lub xaiv lub nej nyiam xwb na yom. Tab yog nej tsis nyiam no ces nej tau ib lub, nej xav tau ib lub kom txawv no ces nej tib teg kab no na. Campuchia07@, saib puas tau. Tau na. Hais txog qeb no mas kuv qhia nej me ntsis os. Tej thaum nej ua tab nws tsis hum na, qeb ua ntej ntawd na, qeb ua ntej ntawd tsis yog qeb no na. Lub ib yam li Campuchia07 ntawd na, lub ntawd tej thaum nej ua tsis hum na, tab sis nej tseem ua mus ua los ua ob peb lub seb lub twg hum na. Yog tsis tau li no ces nej xaiv kiag ob lub saum toj xwb na. Thaum nej xaiv ob lub saum toj nej ua tas nej bấm tiếp theo no ces nws los rau qhov no, rau qhov mật khẩu no na. Los rau qhov mật khẩu no ces nej tau ib lub mật khẩu khuem rau na. Ces lub mật khẩu no nej tau kom nws muaj zog na, nws muaj zog. Ces thaum nej tau tau lub mật khẩu no lawm na, nej tau tau lub mật khẩu no lawm ces nej los tib teg rau qhov nram qab no tias tiếp theo no. Tsis tau khuem na, lossis tsis tau txaus na. Thaum li no no ces nej qab ntxiv xuv lossis ntxiv tswv rau na. Thaum nej ntxiv ib tug rau, ib tug ký tự na, ib tug ký tự os, ib tug ký tự rau no ces nej los bấm tiếp theo nram no na. Ces nej saib tau no na, ces nej rov qab tib teg rau nram qab no tiếp theo ne. Swb mus rau saud, mus rau qhov đồng ý ne. Ces tau na, thaum nws zos li ntawd kiv kiv li ntawd tas ces nws tau na. Nej los rau tom ua, ib yam li nej los rau tom ua Gmail no na, ces nej mus rau ntawm lub taub hau no na, qhov no na, nej mus rau ceg kaum no nej tib teg rau na. Ces nej swb mus rau nram kawg os. Nej cov tsis ntau ces kuv cov no, tab sis nej swb es koj nws nyob nram kawg na, koj, nej saib tau no na, tau lub email no na. Nej tib teg rau ces nws yuav tawm no yog lawv nkwm dab tsi tuaj rau nej no ces nws yuav tawm ib plag rau ntawm no na, rau nej saib na. Li no xwb ces qhov no yog lub tài khoản Gmail na, ces tau tiav li no na. Nco ntsoov liau lub mật khẩu kom zoo zoo na, kom nws thiaj tsis poob na. Ces kuv pib coj peb mus tau ib lub tài khoản khai thác Pi na, ces nej npaj os, npaj kom muaj kiag lub số điện thoại lawm na, npaj kom muaj kiag lub Gmail na, kuv twb qhia nej na, npaj kom muaj kiag lub mật khẩu Pi na, muab sau tseg cia rau ntawd zoo zoo os. Npaj kom muaj ib lub mã giới thiệu na, ces ib ob peb plaub na, plaub hom no, số điện thoại, Gmail, mật khẩu Pi, mã giới thiệu na. Nej npaj kom muaj plaub yam no ces peb mus đăng ký na. Nej mus tom CH Play, nej tải lub tias Pi Network no los na. Thaum nej tải tau los no ces nej mus qheb os, nej mus qheb lub Pi ntawd na. Thaum nej qheb, nej taus tes thiab nej qheb nws tawm li no tuaj na. Kab saum toj tias Facebook, kab hauv qab no xov tooj na, ces nej mus rau kab hauv qab no xov tooj no na. Thaum tawm li no tuaj lawm no ces nej muaj ob kab ces nej ntaus kab saum toj no, ces nej mus nrhiav qhov tias Việt Nam no na. Việt Nam. +84 no na, tib tes rau. Kab hauv qab no nej mus sau xov tooj na. Nej pom lub số không đầu tiên no, pom lub số không chiv thawj, ces ib yam li 08 no tab nej tsis yuav không na, nej yuav tám no mus xwb na. Thaum nej kiểm tra zoo zoo nej saib yog lawm na, yog nej lub xov tooj lawm ces nej tib tes qhov tias gửi no no na, tib tes rau. Thaum li no ces txog qhov uas email na, sis Gmail ntawd na, ces nej sau nej lub Gmail rau. Nej saib meej meej yog yog lawm lub no ces nej ntaus qhov tias tiếp theo no na, tib tes rau. Thaum no ces nej tạo ib lub mật khẩu na, qhov no yog qhov tseem tseem ceeb thiab na. Nej tạo ib lub mật khẩu nws kuv twb qhia nej lawm os, kom nws mạnh na, muaj zog na. Thaum nej xác nhận rau nram no tag lawm thiab kom sib khớp nhau yog ib yam lawm no ces nej tes qhov tias, nej los tib tes rau qhov tias gửi no na. Thaum tau li no ces sau nej npe na, sau nej npe os, raws li nej daim thẻ căn cước os, sau số ntawv loj na. Qhov no yog tạo tên người dùng no mas tạo ib lub npe rau na, nej nyiam li cas los tau na. Tom qab no nws yog nej lub mã giới thiệu lawm na. Thaum tau li no ces nej tes qhov tias gửi no na. Lub no yog ib yam thaum nej tes qhov tias gửi no nws sib tsis tau li kab xu ntawv tawm ib kab xu ntawv liab liab no no ces nej pheej los kho dua lub no na, los kho dua lub no. Lub no tau. Txog qeb no no ces yog nhập mã giới thiệu na. Nhập mã giới thiệu na, leej twg yog tus qhia koj ua no no na yom, ces ib yam li nej nhập kuv lub no, lub A loj na. A ha tsa na yog. Thaum nej ua tiav tiav li no tag lawm no nej muaj cai xaiv os na, nej muaj cai xaiv tias không ai mời tôi no yeej tau, tab ua li kuv hais, nej tsis tau lub pi tạm ntawd na, tạm lub pi đầu tiên ntawd na, ces zoo tshaj no ces nej nhập ib lub mã giới thiệu no yom rau na, ces thaum tau no ces nej tes qhov tias gửi no na. Ces tsam no ces tau na, ces nej bắt đầu, nej tseem trách nhiệm cov no thiab tes qhov no na. Có no na. Qhov hủy no, xem tổng quan. Nej tseem tes cov uas lawv ua tawm tuaj no yom. Tiếp theo này. Tiếp theo này. Tiếp theo này. Tiếp theo này. Trở lại lub saum luas no, trở lại này. Bỏ qua này. Saib tau ib pi đầu tiên saum no, tau ib pi saum taub hau no. Yog nej tsis nhập mã giới thiệu ces nej tsis tau lub chiv thawj no na, nej tsuas tau lub số không xwb na. Ces li no xwb no ces meej hlo na. Ces thaum tiav li no ces thaum lub sij hawm txog rov qab txog lub sij hawm li tsam no no ces nej los khai thác na, ntawm lub ntsuab ntsuab nws yuav tawm ib lub vaj voos tuaj na, daj daj los sis ntawd tuaj na ces nej tib tes rau na, thaum tag kis rov qab txog lub sij hawm no na ces nws khai thác lawm na. Ces tseem ua, tseem rau rau siab khai thác ua ntej, qhov no yog qhov tseem ceeb. Dua li lwm yam tseem tshuav ntau yam tseem ua tab cov ntawd cia rau tom qab na, thiab kuv mam li ua video qhia rau nej. Los sis nej tsis txawj ua no los yog nej nyiam kuv lub mã giới thiệu lawm ces tuaj txog ntua kuv, kuv mam li pab nej ua na.